sekarang aku tinggal duduk tenang, menyaksikan kalian kebingungan mencari Reina. Aku merindu, ku yakin kau tahu. Coba sekarang Anda ceritakan bagaimana Anda bisa bertemu dengan Reina. Seperti pada biasanya saya malam hari bawa bis dan tiba-tiba ada anak kecil yang ikut ke dalam bis saya, Pak. Oke. Apa dia sendirian atau bersama dengan orang lain saat menaiki bis Anda? Sendiri, Pak, bawa tas. Terus dia turun di mana? Turun di daerah Merak, Pak. Merak? Iya. Anda nggak curiga gitu? Ada anak kecil yang tiba-tiba meminta turun di daerah Merak? Iya, awalnya agak aneh ngelihat anak kecil malam-malam sendirian naik bis. Anda nggak coba tanya ke anak itu? Saya sempat tanya anak itu dan nggak menjawab apa-apa, Pak. Apa betul anak yang Bapak temui itu sama dengan yang foto ini? Betul, Pak. Anda yakin? Yakin. Saya masih bingung. Ke Merak? Kenapa Reina pergi tanpa izin untuk pergi ke sana? Saya rasa tidak ada saudara maupun temannya yang ada di daerah sana. Pak, saya menemukan jepit ini, Pak, di joknya. Apakah benar ini milik Reina? Apa benar ini punya Reina? Kalau memang benar, artinya benar juga Reina menaiki bis itu. Kalau sudah tidak ditanyakan lagi, saya pamit, Pak. Tunggu sebentar. Ya. Ini Pak, sebagai tanda terima kasih saya karena Anda sudah memberikan informasi ke saya tentang Reina. Silakan terima. Baik, terima kasih, Pak. Mari, Pak. Malam. Ya, Ren? Iya, halo Bu. Mohon maaf Bu, saya mengganggu Ibu dan saya harus video call seperti ini. Enggak apa-apa, kamu nggak ganggu kok. Kenapa? Bentar. Kamu kenapa? Kaki kamu kenapa? Tadi keserap air panas, Mbak, makanya sakit berjalan. Oh. Ya ampun, pantesan aja kamu jam segini udah pulang. Biasanya kan jam 11. Tapi udah diobatin? Nggak usah. Dan aja aku perban, ntar juga sembuh sendiri kok. Aku ke kamar ya, Mbak. Hati-hati. Oh ya, sorry Ren. Gimana tadi? Ada info apa kamu? Iya Bu, saya sudah bertemu dengan orang. Salah satu saksi mata yang dia mengaku kalau dia bertemu dengan anak yang mirip dengan Reina, Bu. Orang ini melihat anak kecil mirip Reina di mana? Iya, dia ini seorang supir, Bu, supir bis. Dan dia bilang kalau salah satu penumpang itu mirip dengan foto yang kita sebarkan, yaitu foto Reina, Bu. Terus dia ngeliatnya di mana? Si orang ini, si supir bis ini ngeliat Reina di mana? Katanya dia sendirian, Bu. Dan Reina turun di daerah Merak, Bu. Daerah Merak? Itu kan jauh sekali. Sama siapa dia? Sendirian atau dibawa orang atau gimana? Iya, Bu. Tadi saya sudah menunjukkan foto Reina yang ini, Bu. Dan dia malah yakin kalau memang anak itu dengan foto ini sangat mirip, Bu. Oh ya, satu lagi, Bu. Dia juga menemukan ini, Bu. Jepit. Apakah benar ini punya Reina, Bu? Iya benar, itu jepitnya Reina. Ya udah gini. Kamu kesini, saya mau bicara sama kamu, oke? Saya tunggu. Baik, Bu. Sekarang juga saya ke sana, Bu. Ya. Ya. Semoga ada titik terang setelah ini. Supir bus.
jepit rambut. Fix. Pasti Juno sudah menjalankan aksinya. Sekarang aku tinggal duduk tenang, menyaksikan kalian kebingungan mencari Reina. Mirna, Kiki. Mirna, Kiki. Bunyi apa tadi ya? Tapi saya yakin tadi saya dengar sesuatu. Tapi kok nggak ada apa-apa ya? Untung gak ada orang. Kalau ada orang bisa ketahuan kalau aku dari tadi nguping pembicaraannya Mbak Rosa sama Randy. Tuh, kenapa jadi apes gini sih? Udah kaki sakit, jeduk lagi. Ya Allah, lindungi keluargaku di Pondok Pelita, terutama Oma ya Allah. Jauhkanlah Oma dari Tante Arumi yang jahat. Amin. Tante, kenapa bajunya dimasukin semua ke dalam tas? Kita harus pindah, sayang. Pindah, Tante. Kemana? Kita harus pindah secepatnya dari rumah ini. Tapi kenapa mendadak kayak gini, Tante? Nanti Tante jelasin ya, sayang. Iya, Tante. Sekarang kamu dengerin apa yang Tante bilang ya. Pokoknya kita selesai sholat, kita siap-siap pergi ya. Oke, Tante. Assalamualaikum, Pak. Ini saya sudah sampai di lokasi. Bapak di mana, Pak ya? Oke, ya. Oke, saya tunggu. Pak Surya? Pak Arman? Ya, tadi saya nunggu di sebelah sana, Pak. Oh, maaf. Ini tadi saya titiknya di sini soalnya, jadi saya ke sini. Maaf ya nunggu lama. Nggak apa-apa. Saya panggilnya Mas aja kali ya, masih muda. Boleh, nggak masalah. Mas bener lihat cucu saya, yang ini. Bener? Ya, kayaknya bener sih. Saya pernah lihat ini nih. Mukanya memang percis banget sih, Pak. Tolong Pak, maaf, tolong Mas anterin saya ke tempat itu, Mas. Waduh, ya saya sih lihatnya kemarin ya, Pak. Dia biasa ada di jalanan kampung sana tuh, Pak. Tapi kan nggak mungkin di sana terus kan. Pasti pindah tempat, gitu. Tolong deh Mas, anterin saya ke tempat itu. Siapa tahu saya bisa lihat situasinya, mungkin juga dia ada di sana. Aduh, gimana ya Pak? Sebenarnya saya juga lagi ada kerjaan sih Pak. Saya agak sibuk. Saya juga sekarang ini harus ketemu bos saya. Kalau saya telat, saya nggak dibayar Pak. Segini cukup nggak Mas? Iya. Kalau kayak gini sih saya rela Pak, nggak ketemu sama bos saya. Biar saya bantu bapaknya menemui cucunya. Ayo Mas. Silakan Pak. Tolong anterin saya. Ayo silakan.